معنا بالكور عند السوسيتي et ressources واللي هي آخر شابيتر. اليوم مفروض نخلص. كنا شفنا المرة الماضية شوي كيف الكونسبت بيتغير بين شخص والتاني حسب الاتيتود تبعه. Donc, c'est un peu la façon à travers laquelle nous gérons toutes les ressources naturelles qui sont mises à disposition envers nous. Vous allez voir actuellement un changement, je ne vais pas dire radical, mais très grand dans notre attitude en tant que Libanais à cause de la crise actuelle. Déjà, on a la crise du Covid-19 qui a en elle-même causé un changement de la façon d'utilisation des ressources avec les confinements, donc moins d'énergie pour le transport, moins d'énergie pour les voyages, moins de consommation de ces ressources qui sont liées à ce genre d'activité, de sortie et ainsi de suite. Mais plus de consommation pour l'énergie pour l'Internet, les communications audiovisuelles et ainsi de suite. Donc déjà, on commence par ça. Mais actuellement, je pense, je parle vraiment d'autre chose, de la façon dont on gère tout ce qui a été produit par les ressources naturelles et qui est mis à notre disposition. Je parle par exemple de la valorisation de ces ressources, du travail humain et de l'énergie. C'est-à-dire, aujourd'hui, on pense de plus en plus quel est le plus efficace. Est-ce qu'on reste à la maison à Beyrouth en été, mais on consomme plus d'énergie pour la climatisation, ou bien on monte en montagne? En hiver, est-ce que ça vaut la peine d'aller en montagne avec le confinement et faire peut-être quelques activités dehors, ou est-ce que le coût de chauffage est élevé ou pas? Donc, on commence à peser les choses. Est-ce qu'on a vraiment besoin de transport? Si oui, donc on reste proche de notre travail et on ne monte plus au village. Donc, on est en train de reviser un peu notre mode de vie. On est en train de plus penser à tous nos biens avant de les jeter. S'ils sont recyclables, s'ils sont réutilisables, on est en train d'envisager des moyens de les récupérer et de ne pas gaspiller ces ressources, juste à cause de la crise économique. Donc, la façon dont une société se procure les ressources en matières premières, dont elle transforme ces matières, dont elle choisit le type de bien offert à la consommation. كنا ما نشتري الا زبده اليورباك، هلا البلان سولاي بتعقد وما بها شيء بالمعمول. دونك شوفوا العالم كيف عم تتغير. dont elle programme leur durabilité. كنت جرب جيب بطاريه وغيرها لما تفضى، هلا بنبش على بطاريه ريشارجابل بلكي. كنت مثلا كب السلولار وجيب الاجدد اول ما ينزل. اليوم لا، بنتبه على السلولار وبجرب قد ما فيي بحط له بروتكسيون تما يقلب وتنكسر سكرين وفوت بمصروف ما له عازه. اليوم بلبنان صار اذا واحد بيعمل عمليه ليزر لعيونه اوفر من انه يشتري لونات، لانه اللونات بالدولار والعمليه باللبناني. دونك شوفوا كيف القصص كلها عم تتغير. Donc je suis en train vraiment je suis en train de parler de toutes ces petites activités, tous ces changements qu'on est en train de faire dans notre société. Donc, ceci représente vraiment ce qu'on appelle le mécanisme fondamental de notre société, qui a été vraiment une société de consommation plutôt que de production, et c'était la raison primordiale de la chute économique de notre pays. La mentalité des Libanais envers les ressources naturelles. بنروح على السوبر ماركت بيعطينا 40 كيس نايلون، بيحط الشامبوان بكيس ومجمع النسكافيه بكيس ثاني. يخي ليه اذا حطيتهم مع بعض ما راح يصير لهم شيء. في عنا كان مونتاليتي مخيفه، surtout parce qu'on était en train de gérer les choses d'une façon indirecte, c'est-à-dire la gestion de l'eau à la maison se faisait par la bonne et non pas par les Libanais, par la famille elle-même. C'est-à-dire, c'est la bonne qui consommait l'eau.
la gestion des déchets également par la bonne, le nettoyage par la bonne. Donc, il y avait plein de choses qui ont été octroyées et une forme d'allocation de ces tâches à des tiers qui venaient de pays moins développés ou bien plus riches en matière d'eau, d'énergie, et ainsi de suite, et qui ne savent pas différencier entre gaspillage et contre conservation de ces ressources. Donc, بالنهاية شو البروفيل تبع هالمان d'œuvre étrangère اللي عم تجي لعنا؟ Que ce soit les Syriens, que ce soit les Éthiopiens, ما عم بحكي راسيسم، عم بحكي profil des gens, quelle que soit la nationalité de ces gens. C'est des gens qui n'ont pas trouvé un boulot chez eux, c'est-à-dire qui sont les moins éduqués. C'est tout à fait comme les Libanais qui partent d'ici pour travailler ailleurs. C'est aussi simple que ça. Donc on doit les respecter de la même façon qu'on respecte nos Libanais qui sont émigrants ailleurs. Oui, ça se reflète dans le mode de vie de chez nous. Donc إذا حدا منه مارق بكورسوس éducatif pour respecter l'environnement, pour respecter les biens، منه دافع حقه للغرض، ما راح يعرف قيمته. دونك بالنسبة لهم بيفتح المي بده راحته بالاخر هيدا الشغيل. يعني بتشوفوا الشغيل على الترمبة كيف بده ينظف الترمبة، بيدير المي على الضغط ينظفها لانه ما راح يتعب حاله ليكنس ويلملمهم ويكبهم ببرميل الزبالة. C'est aussi simple que ça. Oui, quelqu'un avait une question. Oui, دكتور حضرتك قلت انه كم au Liban عم بيروحوا، بس انه انا سكجوار عم بيروحوا من لبنان بيكونوا كلهم عم متعلمين وهربانين من لبنان، انه مش بالضرورة. الزير اللي عم بيصير للي عم بيجوا على c'est لبنان. pas du tout ça. مش انت بتعرف انه في كتير ناس بيروحوا معلمين، بس في كتير ناس بلبنان بيروحوا بيهربوا بالبحر، في كتير ناس بلبنان بيروحوا بيشتغلوا شوفيرية تاكسي، بيشتغلوا بالمطاعم، وبيشتغلوا بقص الجازون، بيشتغلوا بالعمار، مان دوفر. مش كل اللبنانيين بيروحوا لبرا عندهم وظائف ودكاترة وحكمة. اكيد عم نخسر الحكمة، واكيد عم نقول انه عنا هل اذا بدكم الاميغراسيون للناس اللي هن معلمين واللي هن فيهم يعملوا شانجمون بالبلد، وهي خساره كبيره. بس كمان في عنا ناس منا معلمه وعم بتفل. مش كل العالم بتروح على امريكا بتشتغل حكمه. في ناس بتروح بتفتح فرن صغير بتشتغل على تاكسي. في كتير عالم عندها كومبليتلي غير بروفايل. في ناس عم تروح على امريكا بتشتغل فالي باركينج. وفي ناس مثل ما بيجي لعنا ناس معلمين معهم شهادات من برا ما لقوا شغل ببلدهم، كمان نفس الشيء من عنا بيروح على غير بلدان. بس شوفوا الجستيون مثلا، طلعوا بهو الصورتين. اول صورة على اليمين بضيعة بلبنان، مقوص محل في عنا صيد. شوفوا اللبناني شو بيترك وراه، شوفوا الصياد شو بيترك وراه. وقصد حطيتها صورة تشوفوا الخرطوشة يلي مصداية يلي إلها عمر وعم ينزاد عليها خرطوش جداد مثل اللي أول وحدة على اليمين. وآخر شيء بيصير عنا دي بيك أب بينشالوا من الجبل. بار كونتر الصورة على الشمال، شو الصورة على الشمال كتير معبرة. هيدي على راس جبل الشيخ على السومي، شظايا أزايف حرب يلي معمولين للديستركسيون. في حدا من اليونايتد نيشن اللي موجودين بيفصلوا بين الجولان السورية وبين الإسرائيلية، أخذ هالحدايد وعمل منهم الصليب دون فاسون ارتستيك. يعني شوفوا قديه حتى القصص اللي هن معمولين للديستركسيون جو بو ليز utiliser d'une façon positive. هون اللي عم نحكي عنه، على الريوتيليزاسيون، على الريسيكلاج. كل هالميتولور يلي او هالميتو يلي مكبوبين وهالبلاستيك بالارض، مش بس عم كب ريسورس وعم بعمل جاسبياج، عندهم ان امباكت نيجاتيف على الانفيرونمون اللي هن موجودين فيه. دونك بور لي ريسورس يلي صرنا حكينا عنهم كتير، sol, eau, énergie, métaux, il serait facile de mettre en évidence d'importantes différences entre les sociétés. يعني quelle est la consommation d'eau par capita, par personne, en Éthiopie, en Égypte, au Liban, aux États-Unis ou en Suède؟ رح تلاحظوا الفرق كبير. À une époque donnée.
يعني consommation par capita par personne au même pays, mais pour différentes périodes historiques. En Égypte, par capita en 1950, en 1980, 2000, 2020. قد ايه كان كل واحد يصرف مي عم بتزيد ولا عم بتقل لانه في يشوف التندانس جنرال. قد ايه في عندي déchets générés pareil. D'autres aspects sont aussi caractéristiques des sociétés en tant qu'utilisatrices de ressources, comme la conception de l'architecture des habitats, l'utilisation des matériaux. C'est-à-dire, dans certains pays, on vit dans des maisons en briques, dans d'autres dans des maisons en argile, dans d'autres du ciment, dans d'autres des maisons en bois ou en fibre-glace. Donc, ça change tout parce que le type de ressources et le coût de ces ressources et le coût énergétique pour la construction de ces maisons ou habitats varient d'une façon très importante et significative entre le type de matériel utilisé dans la construction. La production de déchets, la pollution qu'ils créent et leur recyclage. Le pourcentage de déchets recyclés au Liban par rapport au pourcentage de déchets recyclés en Suisse. Le pourcentage de déchets organiques par rapport aux déchets, par exemple, recyclables. كمان ça varie d'un pays à un autre. مش بس كبورسنتاج في en termes de quantité, c'est pas pareil. Un réfugié syrien, quelle est la quantité de déchets générés par lui et sa famille au Liban par rapport à un Libanais qui vit dans sa maison? Une personne de Ashrafieh comparée à une personne de Burj Hamoud comparée à une personne de Tripoli ou de Hamdoun ou de Zahle. C'est pas du tout pareil. Parce que la société n'est pas la même. Chaque personne a ses besoins, son mode de vie, ainsi de suite. Mais on a un aspect général quand on passe d'une ville à une zone rurale et quand on passe d'une région riche à une région pauvre. Une maison avec un jardin et de l'utilisation de l'eau pour le gazon dans une banlieue de Los Angeles ou de San Francisco par rapport à un petit foyer à Brooklyn, à New York. Ça change tout. Les préoccupations de conservation d'un patrimoine naturel quand même varient d'une société à une autre. De même pour le patrimoine culturel, il y a la technologie, l'esthétique, l'artistique, l'archéologique, il est pas de cogner. Comment on gère, comment on pense à préserver ces espaces ou pas. يعني قد ايه عندي espace utilisé en tant que espace vert à Beyrouth par capita. بيطلع كل بيروتي عنده 2 متر كاري اخضر. إذا بدي أقارن بمثلا حدا من ستوكهولم قد إيه بيطلع عنده هداك يمكن 2000 متر كاري بار بيرسون. قد إيه عندي جاردان بيبليك. Combien d'espace de loisirs j'ai pour les habitants؟ عم بحكي espace commun مش عم بحكي النادي اللي بدفع فيه مصاري. يعني قد إيه عندي ملعب بلدي في عندي أكسي عليه، قد إيه في عندي سيركوي للفيلو للأولاد، كم ملعب تنس وفوتبول وباسكت، أو محل يطلعوا يعملوا kite surfing or whatsoever. اللي بدكم اياه. بس ça change tout. Oui. سوري ما حكيتش بس في من سلايد 162 إذا مش غلطان للسلايد 172 هو ما شرحتهم. 172 هودي الاكزرسيسات. 162 وي بالأول فكرت أنا روحتهم بس كمان سألوني فقلت لا. افتكر عملناهم الأنجو. آخر مرة عملنا الأنجو.
نو ما عملناها نو كيف ما شيء عاملينه كنا سلايدز عم مثلا. بسأل إليو شو إذا خلصناه أو دكور، لانه انا وقت فتحت الباوربوينت دائما بقول له يردني وين اخر سلايد وصلت لها، كبني لورا، بده يكون راجع فاتح شي مره ومغير شيء. مش مشكله، ديزولي، يلا هلا برجع لهم. دونك كنا هون عم نحكي على الانجو دو لا برودكسيون دو الانرجي. اخر شيء الانرجي فوسيل اكيد في عندها انجو كثيره لانه مانا رينوفلابل وفي طلب عليها كثير. دونك ça peut créer des conflits, ça peut créer des guerres, ça peut créer plusieurs tensions, notamment ce qu'on est en train de vivre au Liban à cause du gaz naturel qui existe dans notre mer. المشاكل على الحدود وكل القصص اللي بتعرفوها. تاني enjeu associé, les émissions de gaz à effet de serre qui sont générées par ces hydrocarbures كلهم سوا اللي هن عندهم impact négatif ou contribution بالchangement climatique. ثالث شيء اكيد من وقت لتاني بتسمعوا صار في عنا كاتاستروف، صار في عنا écoulement de pétrole dans la mer مثل ما صار بجنوب من وراء اللي اجونا من الكولي اللي اجت باسرائيل. إذا في عنا على طول مشاكل environnementale من وراء ces ressources d'énergie surtout fossiles. L'énergie nucléaire comme alternative كتير منيحة, sauf que quand on a une catastrophe, cette catastrophe est vraiment grande parce qu'on a des fuites radioactives مثل ما صار بتشيرنوبيل وبفوكوشيما au Japon. Donc les séquelles de ces fuites radioactives et ces contaminations radioactives restent pour longtemps. يعني تشيرنوبيل بعد لليوم ممنوع حدا يفوت كان عليها. اوكي كتير منيح للانفيرونمون انه الفونا والفلور بيرجعوا, بس النهايه c'est une catastrophe. L'énergie hydroélectrique كلكم بتعرفوا avec les barrages qui sont vides, que ce soit au Liban ou ailleurs, ou les coûts énormes de ces barrages, ou les coûts des alternatives, des conséquences. يعني لما بيكون في عندي ايام مضطر انا اعمل ديبلاسمون للبوبولاسيون, عمر لها بيوت دونك لو كو est énorme. وشفنا كمان الافونتاج والانكونفينيون تبع هالريسورس رينوفلابل. الاكزرسيسات ما في لزوم قلنا هلا نحكي عنهم, بحكيكم بعدين. المينيرو ما شرحتهم, شابيتر المينيرو ما حكيت عنه. Non, docteur. Ok. Donc les minéraux, les minéraux et les métaux. أول شيء كمان بعد بالريسورس ناتوريل عندنا شيء كتير أساسي اللي هن tout ce qui est utilisé dans la fabrication et dans l'industrie de produits divers comme les minerais et les métaux, qui sont des éléments du sol, يعني tellurique. أكترية الأوقات sous forme liquide, rarement sous forme solide, rarement liquide مثل المركور. تعرفوا إنه on a des métaux rares et précieux. مش بس l'or, le platinum, le titanium. Aujourd'hui, on a encore des minéraux qui sont utilisés dans la fabrication de plusieurs produits et de batteries qui sont aussi rares, type lithium ou autres. D'autres sont plus communs et vous les trouvez partout, comme le fer, le bauxite. Le bauxite, يعني اللي بنعمل منه الألومنيوم, et le cuivre. Certains sont utilisés carrément en tant que roche, يعني مثل الحجر اللي بنشيله من الكارير من المقلع لنعمر لنلبس فيه البناية, أو لنعمل مجلة, يعني الجرانيت, البازالت, الجري دو باز, الكالكير. Donc dans ce cas-là, ce sont des éléments utilisés dans la construction urbaine de maisons ou d'autres. Dans les verres, يعني مثلا لما نستعمل السيليس pour la fabrication du verre, الإزاز. أكيد les argiles, يعني المونت موريونيت entre autres والكاولينيت اللي بنستعمل منهم نعمل السيراميك والبورسلان والبوتري كلها سوا. بنبلش من فناجين الشاي بنخلص بسيراميك البلاط والبلاط بالبيت. D'autres contiennent de pierres dites précieuses. Dans ce cas-là, on parle du diamant, اللي شرحنا عنه, l'émeraude والجاد وغيرهم, الزفير et ainsi de suite. Donc, هودي الكاتيجوري. هلا les minerais sont constitués par des roches dans lesquelles
leur concentration ou l'élément minéral il est موجود فيها varie énormément. C'est la concentration qui définit si l'exploitation de ce minéral ou de cet élément est viable ou pas du point de vue économique. Donc, si, comme vous regardez dans la photo, c'est une mine au Liban qui a été abandonnée parce que ce n'est pas du tout faisable, par exemple chez nous, de l'extraction du fer ou du cuivre. ou même de la lignite مثل ما حكينا عن الشربون. ما عندنا بلبنان هذه المحلات اللي في عندنا concentration très élevée pour rendre l'exploitation de ces éléments ou de ces minerais vraiment viable. أكيد on a besoin d'énergie pour l'extraction, donc le problème énergétique pour l'extraction du minerai, son transport, sa transformation en métal aussi varie selon la concentration, selon le type de minéral et selon le produit fini que je veux. يعني إذا بدي أسيي شيء وإذا بدي فونت شيء ثاني وإذا بدي حديد عادي ولا بدي إينوكس شيء ثالث وإذا بدي مثلا أعمل ألياج بين دو مينيري وطلع شيء ثاني كمان بتفرق. دونك حسب البرودوي كمان بدي انرجي لدوبهم، بدي انرجي لاقدر اعمل فلتراسيون وطلع المينرال بور من قلب الروشي et ainsi de suite. أكيد ces minerais sont considérés comme non renouvelables dans la plupart des cas. لأنه c'est des roches وقلنا الفورماسيون جيولوجيك اللي بتطلع لي اياهم ça prend énormément de temps, des milliers et des milliers d'années, ce qui fait qu'on les considère comme non renouvelables, tout à fait مثل ما حكينا عن السول. Donc la disponibilité de ces ressources est en elle-même un enjeu pour le futur. Le risque d'épuisement de certains métaux a été étudié. يعني كان عندنا مثلا قد ايه عندي الريزيرف الكويفر بتقديني 30 سنه. اول شيء بلشوا الريسيكلاج تبعه هو الكويفر. ليه؟ لانه le fer on a plein. بس مثلا الكويفر لا ما في كثير. La plupart des estimations sur les dates d'épuisement avancées reposent sur quels critères? On a deux. أول شيء des hypothèses concernant le volume موجود et le rythme de consommation. قد ايه عندي بالارض؟ قد ايه عندي demande على هذا المينيرال بالindustrie. On suppose par exemple que la consommation du cuivre augmentera. ليه؟ لأنه الكويفر مستعمله مثلا كل شيء circuit électrique. Ou bien restera stable ou encore diminuera dans les décennies à venir. انه والله بطلت معتمد انا على كثير الكابلات صاير كل شيء وايرلس. دونك حسب التكنولوجي كيف عم تعمل بروجري le besoin de ce minerai va en augmentant ou en diminuant. مرحله من المراحل كان طلب على الكويفر يعني النحاس كثير عالي، هلا il est très bas par rapport par exemple aux années 70 ou aux années 80. La notion d'exploitabilité يعني قد ايه قلنا économiquement rentable والتكنولوجي قد ايه بتقدر تخلي هالشيء يكون rentable. Des gisements actuels connus. Tout à fait مثل ما لما حكينا عن الغاز ناتورال بلبنان انه والله قد ايه في عندي انا possibilité هلا بالتكنولوجيا الحاليه طلع الغاز à un prix à un coût rentable. بينما لو كنا عم نحكي بهذا الموضوع من 30 سنه كانت يمكن التكنولوجيا ما بتسمح انه يطلع يربح، ما كانت بتوفي. La notion d'exploitabilité doit être clairement précisée pour bien comprendre les problèmes touchant aux ressources minérales. يعني بدي اقدر انا اقول ليش منا exploitable، شو المشكله تكنولوجيك او ايكونوميك، وفوت بديتايات تقدر اعرف اعمل حل لهالبروبلم اللي عندي. Le rythme de consommation aussi est également influencé مثل ما قلنا par le progrès technologique مثل ما حكيت عن الكابلات وعن الوايرلس. L'extraction d'un minerai et la fabrication du métal induisent des dépenses énergétiques et un coût qui augmenterait avec la baisse en teneur en minerai. طبيعة الحال إذا عم نبش على إبرة بعلبة الإبر بثانية بلاقيها، وإذا عم نبش على إبرة بكومة قش بدي إفور كبير. دونك كل ما تخف الكونسنتراسيون كل ما يزيد الكو، لأوصل لوقت بصير المين اباندوني مثل الصورة اللي فرجيتكم إياها للتونيل بلبنان. إذا هون بصير نبش على دي نوفو جيزمون
واللي بتكون التنور فيهم عالية وبتسمح لي اشتغل. Parfois on a des mines qui sont à ciel ouvert يعني ولا أهين ببحش من بجيب بوكلين وبلش شيل. Parfois on doit descendre en profondeur pour pouvoir extraire les minerais et ça change tout. بديزاين المين بالطريقه اللي بدي اطلع فيها بالريسك الافوندرمون على الشغيله ainsi de suite. Ça dépend. مثلا الالومنيوم ليه انتشر بالرابور على الحديد؟ لانه la refonte d'aluminium recyclé demande assez peu d'énergie مثلا. La lutte contre la détérioration par oxydation اللي هي بيعاني منها الحديد، قلنا الحديد بيعمل اوكسيداسيون بيصدي. شو يعني بيصدي؟ يعني بطل اقدر استعمله. La réutilisation du métal façonné, la refonte sont dans ce cas des processus à encourager pour tous les minéraux tant que c'est possible. ليه؟ لأنه منهم ressources renouvelables. Donc تقدر اخلص من الاوكسيداسيون، استعمل الميتال وارجع دوبه وارجع استعمله عن جديد. هودي التكنولوجي هلا كثير عم يمشوا. L'extraction des minerais et l'industrie métallurgique sont également des sources de pollution atmosphérique, aquatique et surtout pour les métaux lourds. البلدان اللي عندها كل هودي الاندستري اللي بيصنعوا السيارات وبيعملوا الفونت والقصدير هن بلدان فيها كثير pollution, que ce soit l'Inde, la Chine, la Corée. Les Japonais ont déjà presque fini avec toutes ces industries. ليه؟ لأنه صاروا بتلاقوا إنه ولا الرنو عم بتصنع بالبرازيل. ليه؟ ليخففوا على حالهم بوليسيون بكبوها المعمل بالبرازيل. مش بس لأنه c'est moins cher le coût de main d'œuvre. لأنه aujourd'hui la conscience environnementale des populations en France par exemple ما راح تخليهم يجوا يفتحوا معمل بهيدي الزون. donc بيروحوا على البيي دو تيير موند. بتلاقوا انه في معامل السيارات صارت بتركيا، بالبرازيل، بالهند، عم تنتقل لمحلات تانية يلي العالم بهمها اكثر تشتغل، الدولة بهمها تشجع الصناعات اللي بتجيب لهم شغل اكثر ما انه عندهم الكونسيونس انفيرونمنتال. Le métal brut extrait du minerai est façonné pour obtenir l'objet que l'on désire. وانس انا شلته من الصخره وصار عندي اياه سو فورم بيور بالدجري البيورتي اللي بدي اياها، بقدر استعمل فيه اللي بدي اياه. شلنا الذهب من التراب، صفيناه، بقدر اعمل منه بعدين خاتم ودي بيجو، كل الجوايري que vous connaissez. donc هيدي الاندستري. toujours ceci est au prix d'une consommation énergétique. Que ce soit le travail humain, mais surtout l'énergie اللي بدنا نستعملها لحتى ندوب ونطعج ونصنع السيارة et ainsi de suite. À ce stade, le métal est à sa concentration maximale. اوكي، لأنه شلنا منه كل الامبيورتي، ما حدا عنده شو بيعرفني شيء ذهب وبقلبه فيه تراب من الصخرة الأساسية. donc بنشيل منهم هول القصص. Une nouvelle dispersion du métal بصير عندها possible لما بنبلش نستعملها وتتعرض للالتيراسيون، يعني لروي الاكسيداسيون، مثل بالصوره هون ببور جبال محل ما بيربطوا شخاطير بنعمل لهم الانكراج. اذا tout objet en fer بده يعمل اوكسيداسيون. l'oxyde de fer peut être emporté par le vent, les eaux وبيرجع بينزل على الارض وبيرجع بفوت بالسيكل du fer. Si un objet est jeté dans les ordures ou dans un cimetière de voiture, il devient un objet encombrant. بصير بدي اخلص منه، يعني لكم لا منظر. Un dépôt d'ordures مثلا qui est plein de boîtes de conserve، رحتوا على المزبله اللي بتشوفوا للاسف كثير عالم اليوم عم بيلموا منها هالميتول ليروحوا يبيعون، ما بيطلع لهم كميه كبيره. C'est l'équivalent d'un gisement à faible teneur en minerai. بس un cimetière de voiture représente une source très concentrée, par exemple de fer مثل بالصورة. donc في كتير ناس بهمها تروح تستثمر بهودي المحلات. mais bien que les obstacles
soit réel pour le recyclage لأنه كمان بدي consommation d'énergie وكولكت وترانسبور وترياج وكل هول الأخبار، وارجع افصل الالياج عن بعضهم لانه ايام بيكون انا مفوت زنك ومفوت كروم مع الحديد وبدي افصلهم كلهم عن بعضهم ودهنها بويا. هيدا شيء بروسيسوس اندستريال بحد ذاته لارجع اطلع الحديد لوحده واعمل له ريفونت وارجع استعمله. Donc tous ces efforts qu'on pourrait les conjuguer pour éviter la dispersion ou le stockage improductif qui accompagne l'abandon de tous ces objets. يعني هيدا ستوكاج هون اللي شايفينه فيكون سورس بالوقت اللي هو هلا انكمبرون. ليه؟ لانه اخذ اسباس وما عم بقدر استعمل بقى هيدا الاسباس لشيء ثاني. فوالا هون كنا حكيناهم، وهون quelques photos du Liban qui vous montrent comment on est en train d'utiliser nos ressources et nos espaces. بأول صورة على الشمال بتعرفوا هيدي شو؟ من فوق C'est pas terrasse بهايكينج أو شي هيك؟ ce qu'on appelle un belvédère pour l'observation du paysage et des oiseaux. هيدا بمحمية أرستنولي. دونك بوصل برتاح بالفي، في اقعد راقب العصافير إذا معي نادور، في ارتاح اخذ سناك. دونك هون عم بعمل جيستيون، عم بستعمل خشب من الطبيعة تما شوهها. يوم من الأيام بدي فكه هين، بدي شيله ما بيكترك كتير دشة. صورة تحتها كلكم بتعرفوا البريق، بس كم واحد بيشرب بعد بالبريق؟ هون فينا نحكي كتير. شوفوا كيف كانوا من زمان جدودنا. ديجا البريك هون من شو معمول؟ من أرجيل. من أرجيل اللي موجودة ريسورس ناتورال وين ما كان بلاقيها بلبنان. طلعوا بالبريق حتى إليه ارتستيك في دسان عليه. شو افونتاج البريق؟ انه بشرب كذا شخص بيستعمله، ما عم بكب. je ne génère pas de déchets ou surtout des déchets qui ne sont pas renouvelables مثل البلاستيك. It's not a one single use. Pardon? بتضل المي مسقعة même si on est بتضل المي مسقعة لأنه بالأرجيل. في des ports d'aération. ومغطيه أنا بقباش ما يقلب بقلبه شيء. وكذا شخص بيشرب ورا الثاني من دون أي ريسك. بالوقت اللي بنفس الكباية في ريسك إذا بنشرب من ورا بعضنا. Même l'argile بالطبخ c'est mieux. أكيد. دونك هون عم نشوف، شوفوا اللي عم بحكي لكم عنه، هيدا البيهيفير تبع السوسيتي. الصورة اللي حد البريق هي لسوق الطيب ببيروت اللي ببيع برودوي أورجانيك بالصيفة. دونك هون عم نستعمل شو اللي عم وفره هون. Qui est en train de vendre dans ce genre de marché populaire? L'artisan ou le petit secteur. C'est directement les producteurs. يعني c'est les paysans, les producteurs eux-mêmes qui viennent. يعني المدام من صغرتها يلي عم تعمل الكبة هي عم تنزل تبيعها. اللي زارع خيار باللقلوق هو منزلهم وعم ببيعهم. اللي جايب قمحاطه والبرغل من رشايا هو عم ينزل يبيعهم. مش عم بيبيعهم مع تاجر وبينزل بشوفور والشوفور بينزل على سوق الخضره، بيرجع بيروح الدكان او السوبر ماركت بيشتري منهم، بيرجع بيجي ببيعك اياهم. شو بيكون صار بهالحاله؟ بيكون صرفت انرجي اكثر وبعت البرودوي كتير اغلى، وما صار كونتاكت ديريكت entre le producteur et le consommateur. دونك عندي بنقلها فاليو تشين. عندنا شين دو كونسوماسيون، عندنا شين دو برودكسيون كتير كبيره. هلا اللي عم بيصير هون بنقول له سي ان كور سيركوي، يعني مثل واحد نزل بشورت كات ادوميه حتى دغري يوصل عند الشخص اللي عم ينتج. Donc une relation se crée entre le client et le producteur qui est basée sur la qualité du produit et la confiance. فهمتوا شو الفرق بين ما أكون عم بشتري من الدكانجة
وي تسمعوا كلكم بالاخبار العالم عم بتنق قد ايه الاسعار غاليه، وكلكم بتسمعوا ان المزارعين عم بينقوا انه الاسعار واطيه. طيب وين عم بيروح الفرق؟ عند التاجر. دونك هيدا السوق المارشي بوبولير بكل دول اوروبا مثلا او بكثير محلات من العالم موجود وين ما كان. نهار من الجمعه بيسكروا شارع البلديه، بينزلوا المزارعين بيبيعوا دغري للناس. منه مضطر يعمر هون دكان، منه مضطر يصرف كهرباء، منه مضطر يتكلف اجار موظفين او اجار محل. دونك جوتيليز طلع شو وين عم بيع. مركب ستاند كم حديده وعليهم خيمه وطاوله. نفس البرودوي اذا بدي اروح انا اشتريه عند الدكانجي عنده اجار وعنده كهرباء ومي ومصروف انسي دو سويت. دونك وحتى بالبوان توريستيك سي بو يعني. اكيد. وهلا مع الكوفيد 19 حدا يقول لي طريقه جديده للبيع؟ سوري دكتور ما سمعت شو السؤال. هلا اليوم مع الكوفيد 19 مع الكورونا كيف عم بيكون البيع؟ اونلاين، كله اونلاين. يعني هلا بعد فتنا بشيء جديد الاونلاين. يعني صاحب الشركه مضطر بقى يستاجر محل يحط موظف كل النهار بيدفع له معاش وهذاك قاعد على الواتساب؟ اكيد لا. صار بيجيب امين مستودع محلات سكرت وصارت كلها اونلاين. مزبوط، لانه اوفر له كل شيء بده ديبو وحدا يعمل له سيرفيس الدليفري وخلصت الخبريه، وحدا على البيج تبع الويب بيج اللي عم ببيع فيها، خلصت القصه. دونك لي كو devient de moins en moins important. والا ما فينا نستمر. شوفوا كيف عم نعمل ادابتاسيون. الفرق انه عم نعمل الادابتاسيون بشكل مخيف وسريع. ذات الشيء هلا المزارعين بدل ما يتواجدوا بهيك سوق، هلا مع الكورونا شوي صعبه. شفنا من يومين كيف سكروا سوق الاحد وعلقوا الناس مع البلديه ومع الشرطه. بس اليوم انا المزارعين في بيج مثلا ميد ان لبنان، في بيج للمزارعين بلبنان بيقول لكم اليوم انا عندي قاطف ليمون عم بيع القفص بهالقد، او انبوكس مي لتعرفوا فكره عن السعر، وهذا رقم تليفوني وانا بقدر اوصل لهود المناطق. يمكن الزلمه منه قادر يجي على بيروت، موجود بسور. بقول انا بنزل نهار بالجمعه على الشويفات، اللي بيحب ينزل اهلا وسهلا. دونك عم تتغير كتير القصص، وهيدا كله تنخفف على حالنا كلفه. بس الكلفه من وين جايه؟ من وراء انه كنا عم نستهلك كتير انرجي وريسورس. دكتور وي سوري عم بقطشك بس عنا صف تاني هلا. دكور يلا رح وقف هون وبكره ميرسي. بنكمل وبنخلص. اوكي ميرسي بوكو. اوكي de rien, à demain. Merci. Désolé Ali. D'accord, merci beaucoup. Bye bye.